Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok uzun süredir benden istenilen rafya çantayı yapıyoruz. Çantamızın ebatı ve derinliği çok geniş. Çantamda 100'er gram olmak üzere toplamda 400 gram rafya ip kullandım. Dilerseniz hemen yapım aşamasına geçebiliriz. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Abone değilseniz abone olup beğenip ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Tüm detayları videonun içeriğinde anlattım. Hemen dilerseniz yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle yan parçamızı hazırlayacağız. Şöyle bakın, bunu ben hazırladım. Bir tane de beraber hazırlayacağız. Yapımı çok kolay. Hiç gözünüzü korkutmasın. Bunu şöyle kenarıya alıyorum. Tığ numaram 3,5 milimlik tığ. Hemen başlayalım yapmaya. Şöyle hafif uzunca bir miktar ip bırakıyoruz. Bakın şöyle bir miktar ip bırakacağız. Daha sonra şuradan tutuyorum, çeviriyorum. Bir tane kilit zinciri yapıyorum. Hafif şurayı sıkalım. Bu kısmı çok gevşek yapmayın. Çok fazla da sıkmayın ama çok da gevşek yapmayın. Bu kısım çünkü bakın şu alt kısım gevşek olursa, pardon, şurası, bakın şu kısım gevşek olursa eğer burası çok böyle aşağı kısmı bol duruyor. O yüzden çok gevşek bırakmayın. Çok da aşırı sıkmayın ama gevşek olmasın. Şimdi bakın şu uzun olan ipi tığımın üstünden geçiriyorum. Şöyle tutuyorum. Bakın buradan ilmek alıyorum. Sık iğne yaptım. Tekrar bakın bu ipi döndürdüm. İkisini birlikte ördüm. Bu ipi böyle döndürüyorum tığımın etrafında. İkisini birlikte ördüm. Tığın etrafında çevirdim. İkisini birlikte ördüm. Bakın bu şekilde ilmek atıyoruz. Toplam 16 tane ilmek atacağız. Bu şekilde. İpi bakın böyle çeviriyorsunuz. İkisini birlikte örüyorsunuz. Çeviriyorsunuz. İkisini birlikte örüyorsunuz. Çok kolay. İlk yaptığınızda belki hemen alışamayabilirsiniz ama ördükçe alışıyorsunuz. Sadece burada bakın yapmanız gereken önemli püf noktası çok gevşek olmasın. Yani çok gevşek olursa dediğim gibi alt kısmı yamuk oluyor. Güzel durmuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şöyle 15. Bir tane daha doladım. 16. 16 tane ilmeğimi atmış oldum. Şimdi bu noktada 3 tane normal zincir çekelim. 2, 3. Başına dolayalım. Bakın şu ilk ilmeği, bakın V şekilde zaten buralar. Bunu atlıyoruz. Yani 1, 2, 3 zincir. Bunu saymıyoruz zaten. İlk yaptığımız şu V ilmekten bir tanesini atlıyoruz. İkincisinden çalışmaya başlıyoruz. Zaten bakın bu ilmekleri şöyle yaptığınızda, bakın şu şekilde yaptığınızda size bakan V kısımları, şöyle yaptığınızda yine yandan çalışacağımız için V kısımları. Yani şöyle orta kısımdan batmıyoruz buna. Yan çeviriyoruz, yan kısımlardan batıyoruz. Zaten modelimiz tamamen artık yani tamamen bu şekilde ilerliyor. Yani hep ikili trabzan kaydırma ilmekleri, ikili trabzan kaydırma ilmekleri, çantanın geneli bu şekilde ilerliyor. Zaten bunu anladığınızda ön parça ve arka parça da aynı şekilde, diğer yan parça da aynı şekilde kare kare motifler oluşturuyoruz. O yüzden bu şekilde dikkatlice izlediğinizde diğer motifleri de çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Şimdi başına bir kere doladım. Bakın ilk 3 tane zincirimi saymıyorum. İlk V kısmı atlıyorum. İkinciye batıyorum. Bakın şu şekilde yandan batıyorum. Buradan ilmeğimi aldım. Önce ikisini, sonra ikisini ördüm.
Bakın boşluğumu oluşturdum. İlk köşe boşluğumu oluşturdum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Bu ortada çektiğiniz zinciri çok sıkmayın. Çünkü rafyaya daha sonra buraya batmak zor. Yani rafya birazcık böyle çok sıktığınızda bu kısma tekrar batmanız çok zor olur, yırtılır. Yani çok sıkarak örmeyin, çok çekiştirerek de örmeyin. Bu ip kopabilir. Çünkü dokusu kağıt iplik, yani saman iplik diyelim biz buna. Şöyle baktığınızda bu ipi biraz fazla asılıp çektiğinizde bu ip kopuyor arkadaşlar. O yüzden çok sıkıştırmayın. Bir dahaki sırada batmanız çok zor olur. Başına doladım. Bakın bir tane atlıyorum. İkinciye batıyorum. Şöyle hafif esnetin. Önce ikisini, sonra ikisini. Bir zincir, başına doladım. Bir tane atladım. İkinciye battım. Buradan ilmeğimi alıyorum. Önce ikisini, sonra ikisini. Bir zincir, başına doladım. Bir sık iğne atlıyorum. İkinciye battım. İlmek al. Önce ikisini, sonra ikisini. Bir zincir, ilmek al. Bir boşluk atla. İkinciye bat. Önce ikisini, sonra ikisini. Bakın bu şekilde boşluklar oluşturuyoruz. Hızlanacağım şimdi. Dediğim gibi ilk örmeye başladığınızda zor gelir. Daha sonrasında eliniz alışacağı için gayet rahat bir şekilde örebilirsiniz. Şöyle devam ediyorum. Bu sırada 8 tane boşluğumuz olacak. 8 tane kare boşluk oluşturmuş olacağız. Sonuncuya da batıyorum. Bakın şu şekilde ilk sıramızı tamamladık. Baştakiyle beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane boşluğumuz oldu. Şimdi hafif ilmeğimi esnek bırakıyorum. Çok sıkmıyorum. Çeviriyorum. Şimdi bakın bu ilk boşluğu atlıyoruz. Bunu atlıyoruz. Ortadaki zincir olan kısma batalım. İlmek aldım. Kaydırma yapıyorum. Sıradakine bakın, trabzan tepesindekine batıyorum. İlmek alıyorum. Kaydırma yapıyorum. Ortadaki bir zincirlik kısma geldim. Batıyorum. İlmek aldım. Kaydırma yapıyorum. Bakın bu noktada bir tane zincir boşluğundan, bir tane trabzan tepesinden ilmeği şöyle arka kısmından alarak batıyorsunuz. Aldım. Kaydırma yaptım. İki kanada birden batmıyorsunuz. Bakın tek kanattan batıyorsunuz. Şöyle ilmeğin arkasından aldım. İlmeğimi kaydırma yaptım. Şimdi şuradan göstereyim tekrar. Arkadan aldım. İlmek aldım. Kaydırma. Şöyle arkadan tek kanattan bakın batıyorum. Bana bakan kısımdan ilmek alıyorum. Kaydırma yapıyorum. Şöyle arka kanattan kaydırma. Sizi şöyle biraz daha yakınlaştırayım olmazsa. Bakın şöyle ilmeğin arka kısmından, yani bana bakan kısımdan alıyorum. İlmek aldım. Kaydırma. Arka lobdan şöyle bana bakan kısımdan tek kanattan alıyoruz. Son trabzanın tepesine geldim. Yine aldım. Şimdi burada bakın arkadaşlar, şöyle yapıyoruz. Bakın bir tane burada 3 zincir çekmiştik. Önce ilkinden bir tane alıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bakın daha sonra ikinci zincir var burada. Şöyle yan çeviriyorum. İkinci zincire batıyorum. Tekrar buradan ilmek alıyorum ve kaydırma yapıyorum. Sırayı bu şekilde tamamlıyorum. İlmeğimi esnetiyorum ve çeviriyorum. Bakın şöyle
elinizle düzenleyin. Şimdi şöyle baktığınızda zaten şimdi buradan başlayacağım için, yani buradan zincir çekerek başlayacağım için, bakın ortada bir tane sık iğne, trabzan tepesine bir tane sık iğne, ortada sık iğne, trabzan tepesinde sık iğne. Yani bu şekilde denk gelmesi gerekiyor. Toplamda 16 tane ilmeğimiz var bu sırada. Sayabilirsiniz her sırada karışmaması için. İlk başlarda karıştırabilirsiniz. Karıştırmamak için sayın. Sonrasında gözünüz alışıyor. İyice tamamen motifi, yani motif diyorum, kusura bakmayın. İlk başlarda modeli kavrayana kadar karıştırabilirsiniz. Daha sonrasında modeli kavradığınızda saymaya gerek duymuyorsunuz. Bu sırada 16 tane kaydırma ilmeğiniz var. İlmeğimi şimdi şu şekilde bakın esnettim. İlk boşluğun içerisine batıyorum. İlmek alıyorum. Şöyle hafif onu da esnettim. Sık iğne yapıyorum. Bir ve ikinci zincirimi çekiyorum. Başına ilmek aldım. Bunu trabzan olarak sayıyoruz arkadaşlar. Zaten söylememe gerek yok. Bu bizim zincirimiz değil, trabzanımız. Şimdi bir tane bakın tam orta kısımda şu nokta, bakın şöyle göstereyim. Şu noktayı atlıyorum. Bakın trabzanın tepesinde şöyle, zaten baktığınızda tepeye bakın, arkaya doğru arkadan kaydırma yaparak geldiğimiz için bakın şu şekilde ilmeğimiz arkaya doğru gitmiş. Bu şekilde batacağız. Şöyle buradan batacağız. Bakın bu ilmeklere çalışacağız. Ama iki kanadına birden batmaya çalışın. Bakın şu şekilde. Ön kısımlarla işimiz yok. Buralara batmıyoruz. Bakın arkadan kaydırma yaparak geldiğimiz ilmeklere çalışıyoruz. Şöyle inşallah net gözüküyordur. Şu ilmeklere çalışacağız. Ön tarafla kesinlikle hiçbir şekilde buralara batmıyoruz. Arka şu kısımlara, bakın başak kısımlara zaten şöyle çevirin. Bu kısımlara çalışıyoruz. Şimdi başına doladım. Bir boşluk atladım. İkinciye batıyorum. İlmek aldım. İkili trabzanımı yapıyorum. İlk boşluğumu oluşturdum tekrar. Bir zincir, bir tane atla, ikinciye bat. İkili trabzan, bir zincir, bu başına dola, bir tane bakın ortadakini atla, trabzan tepesine denk gelen kısma zaten denk geliyor, oraya battım, ikili trabzan, bir zincir, ilmek al, bir tane atla, ikinciye bat, bir zincir, başına dola, bir tane atla, ikinciye bat, bir zincir, başına dola, bir tane atla, ikinciye bat, bir zincir, bir tane atla, bakın bir tane atla, ikinciye bat. Şimdi sona geldiğinizde de bir tane zincir çektim. Bakın sona geldiğimde şu yan kısımda bakın iki tane şöyle ilmek var yan kısmında. Şimdi şuraya atladığım zaman şu yan kısım var. Buraya atlıyorum. Bu yan kısma, yani iki taneye birden batıyorum. İlmek alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Sıralarınız bundan sonra hep bu şekilde ilerleyecek. Şimdi ilmeği esneteceğim. Bakın bu şekilde çevireceğim. İlk boşluğu, bakın şu başlangıçtaki boşluğu atlıyorum. Ortadaki zincir çektiğim ilmeğin bakın bana bakan kanadından batıyorum. Şöyle ortadan girdim. Bana bakan kısımdan ilmek aldım. Kaydırma. Daha sonra bakın trabzanın tepesindeki ilmeğin bana bakan kısmından batıyorum. İlmek alıyorum. Kaydırma. Ortadaki zincir boşluğuna geldim. Bakın ilmeğe battım. Bana bakan kısımdan ilmek aldım ve kaydırma yapıyorum. Trabzan tepesi, yine kaydırma. Zincirin tepesi, kaydırma. Trabzan tepesi, kaydırma. Sıra sonuna kadar böyle ilerleyeceğiz.
Yine bu bizim kaydırma sıramız. Zaten bir sıra trabzanlar, bir sıra kaydırma. Bu şekilde ilerliyoruz. Şöyle ilmeklerimi alacağım. Şimdi bu sırayı da tekrar göstermek istiyorum. Daha sonrasında örüp geleceğim. Çünkü aynı. Evet, bakın trabzan tepesinden de aldım. Şimdi burada bakın 2 tane zincir çektim ya. O 2 zincirin de tepe noktalarına bakın şöyle tek kanatlarına batıyorum. Her sıra bu şekilde. 2 tane zincir olan kısma da kaydırma yapıyoruz. Neden 2 tane zincir olan kısma kaydırma yapıyoruz? Burada bir tane atlıyoruz ya. Trabzan tepesine batmıyoruz ya. Burayı atladığımız için buradaki zinciri kaydırma ilmeği olarak sıramızı tamamlamak, yani sayımızı tamamlamak için kullanıyoruz. Bu sırada yine 16 tane ilmeğim var. Eğer buradaki 2 tane zincirin bir tanesini kullanmasam 15 olur, eksik olur. O yüzden buradaki 2 zinciri trabzanımızın, yani bu sıramızın sayısını tamamlamak için yapıyoruz. Şimdi bir sonraki sırayı tekrar nasıl geçtiğimizi göstereyim. Çevirdik. İlmeğimiz esnek. İlk boşluğa girdik. İlmek aldık. Sık iğne yapıyoruz. Ve 2 tane zincir çekiyoruz. Bakın bir sonraki sırada kaydırma ilmeği olarak kullanacağımız zincirleri çekiyoruz. Başına doladım. Ortadaki boşluğu atlıyorum. Sıradaki trabzanın tepesinden girdim. İkili trabzanımı yaptım. Dediğim gibi bakın sakın buralardan batmayın. Kaydırma yaptığınız ilmekleri kullanacağız. Yani bu ön tarafla kesinlikle işiniz yok. Yani bu kısma batmıyorsunuz. Dediğim gibi bakın kaydırma yaptığımız ilmekler var. Onların şöyle iki kanadından da tam ortasından girip buralara çalışıyorsunuz. Şimdi yine bu şekilde devam edeceğim. Bakın gördüğünüz gibi şöyle göstermek istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 sıra boyunca ördüm. Şimdi ben size bunun ölçüsünü vermek istiyorum. Şu şekilde bakın, şöyle tutayım. Yani tam 25 santim. 25 santimi şöyle çok azıcık geçiyor. 25,5 diyelim. Tabii ki de el farkı olacaktır. Mutlaka herkesin eli aynı olacak diye bir şey yok. Eni 8 santim. Kesinlikle birkaç santim mutlaka oynar. Yani el farkı vardır mutlaka. O yüzden birebir santime santim tutması gerekmiyor. Dediğim gibi önemli olan muntazam bir şekilde örebilmeniz, yani düzgün bir şekilde örebilmeniz. Ve bir farklı detay daha vereceğim. Şöyle göstermek istiyorum onu direkt göstererek. Bakın bu benim ön parçam. Şöyle göstermek istiyorum. Bu benim ön parçam. Bakın şöyle ne oluyor? Bu tarafa doğru bir yamulma var. Yani bu tarafa doğru şöyle çektiğinizde zaten düzeliyor. Bakın şöyle çektiğinizde düzeliyor. Şu şekilde. Bakın şu şekilde. Zaten buna buhar vereceğiz. Yani parçalarınızda yamulma olabilir. Bu da neden kaynaklı? Sık iğne trabzanların tepesine kaydırma ilmeği yapıyoruz. Kaydırma ilmeği yaptığımız için bu kayma olabilir. Bunu nasıl yapacağız? Bakın şöyle göstereyim size. Bakın bu da diğer ön parçam. Ben bunu ne yaptım? Ütüledim. Şöyle bakın. Ütüledim. Buharlı ütülediğimde düzeldi. Yani o yüzden eğer parçanız kayma yaparsa kesinlikle korkmayın. Şimdi ben bu ön parçanın başlangıcını da göstermek istiyorum. Şimdi bu bizim hazırladığımız yan parçamızdı. Ön parçayı da göstermek istiyorum. Daha sonrasında da kenar kısımlarını çalışacağız. Sadece benim ilk başlarda yaparken dikkat ettiğim püf noktaları bunlar. Yamulma yapabilir, problem etmeyin. Daha sonrasında zaten kenar kısmına sık iğne çalışması yapacağız. Şimdi bu ön parçayı nasıl hazırladığımı göstereceğim. Yine aynı sistemde hazırladım. Şuradaki gibi hazırladım. Sadece şu alt kısımda 62 tane ilmek çalıştık. Yani bunda 16 ilmek atmıştık ya. Bunda
62 ilmek attık. Şimdi ben birebir uygulamalı bir şekilde 62 ilmek çekmeyeceğim. Ben size sadece tekrar buradan nasıl başladığımızı tekrar göstereceğim. Çünkü kafanızda net otursun istiyorum. Aslında bunun başlangıcıyla bunun başlangıcı aynı. Ama bazen örgüyü tam bilmeyenler birebir benim örerek göstermemi istiyorlar. O yüzden ben birebir tekrar örerek size bunu göstereceğim. Şimdi bakın bunu hazırladık. Bunu tamamlayalım. Yan parçamız 2 tane yan parça hazırlıyoruz. Daha sonrasında ön parçayı hazırlayacağız beraber. Sonrasında da kenarlarını çalışacağız. Şimdi bunu ben tamamlayacağım. Daha sonra ön parçayı nasıl başladığımızı farklı sayılar üzerinden göstereceğim. Çünkü ben ön parçalar uzun olduğu için ön parçaların ikisini de hazırladım. Bu yan parçalar daha kolay hazırlanıyor. Ben size farklı zincirler üzerinden göstereceğim. Hemen bunu tamamlayıp geliyorum. Evet, şimdi ön parçayı hazırlayacağız. Ön parçayı hazırlarken sadece nasıl yapıldığını göstereceğim. Zincir sayılarını benim dediğim sayılarla çekin arkadaşlar. Ben sadece size bunu göstermek için, tekrar nasıl başlandığını göstermek için anlatacağım. Çünkü ben ön parçaları hazırladım. Şimdi böyle uzunca bir parça bırakın. Bakın şöyle uzunca bir parça bırakın. Daha sonrasında şöyle parmağıma doladım. Buradan ilmeğimi alıyorum. İlmeğimi aldıktan sonra bir tane kilit zinciri çekiyorum. Bakın şöyle sıkıştırın bunu. Gördüğünüz gibi fazlalık bıraktığım ipim de bu şekilde. Şimdi 62 tane ilmek yapacağız. Yani 62 tane ilmek çalışacağız. Şuradaki ipinizi ona göre uzun tutun. Yani çok kısa tutmayın. Çok kısa tutarsanız yarımda kalır. O yüzden bir miktar burada uzunca bir ip bırakın. Şimdi burayı parmağıma doluyorum. Bu uzun ipi tığıma şöyle doladım. Bakın şu şekilde doladım. Şöyle bakın üstünden attım. Şöyle elimle de şurayı tutuyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bu bir. Tekrar bakın tığımda doladım. Şöyle tutuyorum. Bunu aldım 2. Doladım. Tığımda şöyle hafif esnettikten sonra sık iğnemi yapıyorum. Doladım. Hafif şöyle tutuyorum. Bir düzenliyorum. Sık iğne. Doladım. Hafif şöyle düzeltin. Sık iğne. Bu şekilde tam 62 tane ilmek atacaksınız. Şöyle 62 tane ilmek yapın. Bakın şöyle tutuyorsunuz. Esnettikten sonra ilmek atıyorsunuz. Tutuyorsunuz. Esnettikten sonra ilmek atıyorsunuz. Bu şekilde 62 tane ilmek atalım. Şimdi beni 62 tane ilmek attım farz edin arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi aynı sistem aynı şekilde olduğu için farklı bir işlem yapmadığımız için ben burayı size bu şekilde göstereceğim. Zaten benim ön parçalarım hazır. Şimdi bunu 62 tane ilmek attım farz ediyoruz. 62 ilmekten sonra 3 tane zincir çekiyorum. Yani ön parçada, yan parçada aynı şekilde ilmekten sonra bakın bu ilmekten sonra 3 tane zincir çekiyoruz ilk başlangıcımızda. Başına doladım. 3 tane zincirimi atlıyorum. Bakın 1 2 3 tane zincirimi hiç saymıyorum. Sayıya bile dahil etmiyorum burada. Bu ayrı. Bu benim yukarıya çıkarken kullandığım ilmek sayısı. Şimdi bakın burada benim bu yaptığım ilmeklerim var ya, bunlara buradan batmıyorsunuz. Yan çeviriyorsunuz, yandan batıyorsunuz. Bunu atlıyorum. Yani bir tane atlıyorum. İkinciye şöyle yandan gireceğim. Battım. İkisini bir çekiyorum. İlk boşluğum. Tekrar bir zincir ilmek al, bir tane atla. Sıradakine ilmek al. İkisini bir çek. Bir zincir, başına doladım. Bir tane boş, bir tane atladım. İkinciye. Bu şekilde devam ediyoruz. Diğer yan parçada yaptığımız işlemlerin aynısını tekrar ediyoruz. Sadece bizim burada farklı olan ilmek sayımız. Bakın şöyle ilmeğimi aldım. Devam ediyorum. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi şu ilmeği de yaptıktan sonra ben size
Şöyle. Bakın sıra sonuna kadar geldik diyelim. Yan parçada yaptığımız gibi üst sıraya çıkarken hafif ilmeğinizi esnetiyorsunuz. Üst sıraya çıktığınızda kaydırma ilmekleriyle sıra sonuna geliyorsunuz. Daha sonrasında üst kısma tekrar yine bu şekilde trabzanlar yaparak ilerliyorsunuz. Eğer anlamadıysanız yan parçayı açın. Yan parçadaki gibi sadece ilmek sayılarınızı artırarak bunu çalışıyorsunuz. Bu sırada 31 tane boşluğunuz olacak. Bakın şu boşluklar var ya. Bu boşluklardan 31 tane boşluğunuz olacak. Şimdi şu şekilde de göstermek istiyorum. Bakın bunlar benim ön parçalarım. Dediğim gibi bakın hafif yana doğru trabzan olduğu için sürekli hafif yana doğru bir böyle bir kayma, bir esneme oluyor. Problem değil. Bunu neden problem etmiyorum? Kenar kısmını sık iğnelerle döneceğiz. O yüzden problem etmiyorum. Bakın şöyle ütülerken de mutlaka şöyle yukarıya doğru çekerek, esneterek buharla açmaya çalışın. Şimdi bakın bu şekilde 2 tane ön parça öreceksiniz. Şuradaki boşluklarınız bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 31. 31 tane burada boşluğunuz olacak arkadaşlar. Şöyle bakın. Bakın gördüğünüz gibi ütülemediğim parça diğer tarafa doğru iyice kaymış. Ben bunu ütüleyerek açacağım. Bunun ölçüsünü vermek istiyorum. Şu diğer ütülediğimde vermek istiyorum. Şöyle eni 33,5, derinliği 26 santim. Zaten şu yan parçayla aynı. İkisi aynı. Şimdi bakın ne yapacağız? Yan parçayı sık iğnelerle gideceğiz. Daha sonrasında ön parçayı sık iğnelerle gideceğiz. Hemen ben şu diğer ön parçamı da buharla ütüleyeceğim. 2 tane ön parça, 2 tane yan parça hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka sayıları karıştırmayın. Dediğim gibi bakın bunda 16 ilmek, 8 boşluk. Bunda 62 ilmek başlıyorsunuz. 31 tane boşluk oluşuyor. 14 sıra boyunca örüyorsunuz. Yine yan parça ile ön parça aynı. Bakın bu tabandan sona kadar 14 sıra boşluğum var. Şimdi hemen parçalarımızı hazırlayalım. Buharla güzelce açalım. Evet kızlar bakın ben bir tane yan parçamın kenar kısmını sık iğnelerle ilerlettim. Yani de beraber çalışacağız. Zaten ön parça ve yan parça aynı mantıkla yapılıyor. Kenardaki köşedeki artırmalarınız aynı. O yüzden yan parçayı göstereceğim. Daha sonra da ön parçayı kendiniz yapabileceksiniz. Zaten dediğim gibi model tamamen birbirini tekrar ediyor. Hani farklı herhangi bir işlem yok. Burada hemen göstermek istiyorum. Daha sonrasında ön parçalarınızı da aynı şekilde hazırlamanızı istiyorum. Şimdi bakın burada şöyle tekrar ölçümü vermek istiyorum. Bakın şu şekilde enimiz 13 santim. Derinliğimiz ise 30 santime çıkmış. Şimdi bunu zaten tamamladıktan sonra mutlaka yine buharlı ütüyle tersten ve önden ütüleyin arkadaşlar. Şu an ütülemeden bu şekilde kenarlarını ütülemedim. Tabii ki de ön parçayı ütüledim ama kenarlarını ütülemedim. Şimdi diğer parçaya da beraber başlayalım. Şunu şöyle kenarıya alayım ben. Diğer parçayı da birlikte yanlarını hazırlayacağız. Dediğim gibi ön parça zaten aynı. Ön parça aynı olduğu için onu tekrar göstermeyeceğim. Şimdi şöyle bakın bu bizim bitiş noktamız. Şurası bitiş noktamız. Şöyle şu yanlardan başlayacağız. Öncelikle ipinizi alın. Bakın şu noktadan yani köşenin bir sonrakinden giriyorum. İlmeğimi alacağım. Şöyle öne doğru bu ipi alacağım sökülmemesi için. Öncelikle bir tane buraya kilit yapıyorum.
Kilitten sonra tekrar aynı boşluğa giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi boşluklara 2 sık iğne, şu aradaki kısım var ya, şu kısma bir sık iğne, yani şu kısımlara bir, boşluklara 2. Şimdi sıradaki, bakın şu kenara geldim, buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Boşluğa geldim, boşluğa 2 tane sık iğne yapıyorum. 1 2. Zincir üstüne geldik tekrar, bir tane bu noktaya. Buralar biraz sert. Bir de raf ip üstüne üst üste geldiği zaman batması biraz zorlaşabiliyor. O yüzden şöyle tığınızda hafif esnetmeye çalışın. Öyle batın. Boşluğa geldik yine. Şunu şöyle iyice kenara alayım. Kafanızı karıştırmasın. Şunu da biraz aşağı alalım. Boşluğa geldik. 1 2. Zincir üstüne geldik yine, bakın buraya 1. Boşluğa 2. Zincir üstüne 1. Bu şekilde köşeye kadar ilerleyeceğim. Boşluğa 2 sık iğne. Zincir üstüne geldiğinizde bir tane sık iğne. Devam ediyorum. Bakın şöyle boşluğa kadar, yani şu köşeye kadar devam edelim. Köşeye kadar geldim. Bakın şöyle düz bir şekilde sık iğneler yaparak köşeye geldik. Şimdi bu köşe noktasına 5 tane sık iğne batıyoruz. Burası bizim çünkü dönüş noktamız. Kenar kısmının büzülme yapmaması için buraya 5 tane sık iğne yapıyoruz. 2 3 4 5. Şimdi arkadaşlar bakın, burada kenarı yaparken şuradaki kısımlara battık ya, bakın şu çizgi olan şu sıralara battık ya, bu kısımlarda trabzan tepelerine batmayacağız, sadece boşluklara çalışacağız. Trabzan tepelerine kesinlikle batmıyorsunuz, boşluklara ikişer tane sık iğne yapıyorsunuz. Şimdi bakın, trabzan tepesine atlıyorum, boşluğa geçiyorum, 2 tane sık iğne yapıyorum. Trabzan tepesine atlıyorum, boşluğa 2 tane sık iğne atlıyorum, bunu boşluğa geçiyorum, atlıyorum, boşluğa geçiyorum, 2 sık iğne. Bakın bir de sık iğneleri böyle benim gibi bakın üst üste yapmamaya çalışın. Ne oldu? Üst üste geldi. Şimdi bir üst sırada beni zorlaştıracağı için ben bunu tekrar şöyle ileriye doğru alıyorum. Daha sonra diğerine çalışıyorum. Bakın şöyle sık iğnelerinizin başak kısımları size görünecek şekilde çalışın. Çünkü bir üst sırada başak modeli yapacağız. O yüzden sık iğnelerin dönmemesi sizin hayrınıza olur. Diğer türlü dönerse batmanız çok zor olur. Şimdi bakın son boşluğuma da 2 tane battım. Tam köşeye geldim. Yine köşe noktasında bakın şuradaki gibi 5 tane sık iğne çalışıyorum. 1 2 3 4, bir tane daha 5. Şimdi bakın tekrar şuradaki şu kısma sık iğnemi yapıyorum. 2 tane boşluğa sık iğne. Bakın bir tane şu kısma, 2 tane boşluğa, bir tane şuraya, 2 boşluğa, bir tane bakın bu kısma batıyorsunuz. Bu şekilde yine diğer köşeye kadar devam edeceğim. Bakın bir yandan da elinizde düzenleyin, iyice büzülmesin. Yani ütüleme yapacağız tabi ama yine de elinizde düzenleme yapın. Şimdi bakın bu noktadan böyle devam edeceğim şu köşeye kadar.
Yani iki boşluğa bir tane şu kısma, iki boşluğa bir tane şu kısma sık iğneler yaparak devam edeceğim. Köşeye geleceğim. Köşeye geldiğim zaman yine 5 tane sık iğne yapacağım. Daha sonrasında bakın şu trabzanları atlıyorum. Yandaki yaptığımız gibi yapmıyoruz. Sadece burada boşlukları çalışıyoruz. Şimdi köşeyi yaptık. 5 tane sık iğne yaptık. Boşluğa geçiyorum 2 sık iğne. Boşluğa geçiyorum 2 sık iğne. Boşluğa geçiyorum 2 sık iğne. Diğer köşeye kadar. Diğer köşeye geldiğimde yine 5 tane sık iğne. Ve sıra sonuna geldim. Şöyle bir düzenliyorum. Elimizde tuttuğumuz için mutlaka büzülme yapıyor. Şimdi şuradan devam edeceğim. İkinci sıraya geçiyoruz. Yine şu noktaya bir tane batalım. Unutmuşum bunu. Şuraya bir tane batalım. Şimdi bakın burada şu ilk kilit zincirimizi atlıyoruz. Yaptığımız ilk sık iğnenin tepesinden batarak kaydırma yapıyoruz. Hafif şöyle çekiştirin. Kenar kısmını bitirmiş olduk. Şimdi bir üst sıraya çıkıyoruz. Bir zincir çektim. Şimdi bu zincir çektikten sonra şu tepe noktalarına batmıyorum. Yani sık iğnelerin tepe noktalarını kullanmıyorum. Nereye batıyorum? Bakın alttaki şu başak duran kısım var ya, bunun ortasından giriyorum. Bakın şöyle arkadan çıkıyorum. Şu şekilde arkadan çıkıyorum. Bakın sıradakine şöyle orta kısım var ya, şuradan tam ortadan batıyoruz. Arkadan şöyle çıkıyoruz. Başak modeli çalışıyoruz arkadaşlar. Normal sık iğne yapmıyoruz. Şimdi bakın ilk boşluğa, yani ilk başak modeli olan kısma girdim. Hafif esnettim. Sık iğnemi yaptım. Tekrar sıradakine bakın ortadan girdim. İlmek aldım. Sık iğne. Sıradakine bakın tam orta başak kısmı olan kısma battım. İlmek aldım. Sık iğne. Ortadan girdim. Bakın arkadan bu şekilde çıkıyorum. İlmek al. Sık iğne. Ortadan girelim. Tepe noktalarını kullanmıyoruz. Orta kısımdan başak modeli çalışıyoruz. Bakın şöyle. Mutlaka sık iğnelere dikkat edin. Bakın şöyle. Şurası sık iğne. Bakın şu sık iğne. Sık iğnenin şu kısmına. Bakın buraya atlıyorum tepesine. Şu ortasına çalışıyorum. Buradan girdim. Arkasından çıkıyorum. Devam edelim. Bakın arkadaşlar bu şekilde her bir ilmeğe bir tane batarak ilerliyoruz. Köşe artış noktamıza kadar, şu köşe artış noktamıza kadar gelelim. Burada yine artış yapacağız. Hemen şuraya kadar örüp geliyorum. Köşe noktasına geldim. Köşe noktasına geldikten sonra şimdi bakın burada biz ne yaptık? Bir önceki sırada 5 tane sık iğne yaptık. Önce 2 tanesini örüyorum. Bakın şöyle 2 tane sık iğneyi örüyorum. Üçüncüye artış yapacağım. Birinciyi ördüm. Şimdi ikinciyi öreceğim. Bu noktada bakın tam 3. sık iğneye 3 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3. Ne yaptık? Köşede artış yaptık. Şimdi diğer köşenin ortasına kadar her ilmeğe bir tane sık iğne yapalım. Devam edelim bu şekilde. Şöyle.
Diğer köşeye kadar geliyorum. Buraları kesmeyi düşünmüyorum. İsterseniz hemen sardırabilirsiniz. Ya da örgüyü bilenler zaten anladılar. Sırayı tamamlayabilirsiniz. Bu sırada aynı işlemleri tekrar edeceğiz çünkü. Köşelerde orta kısımda artış yapacağız. 3 tane. Diğer ilmeklere bir tane sık iğne yapacağız. Şimdi ben örgüyü bilmeyen arkadaşlar için devam ediyorum. Burayı da göstereceğim. Evet, şimdi bak köşeye kadar geldim. Burada benim 5 tane sık iğnem var. İlk 2 tanesini tek yapıyorum. İlk 2 tanesine tek örüyorum. 1, ikinciye geçiyorum. 2. Bakın daha sonra 3. ilmeğe 3 tane sık iğne batıyorum. 1, 2, 3. Daha sonra tüm ilmeklere diğer köşeye kadar bir tane sık iğne yapacağım. Şimdi şöyle şuraya battık. Şu kısmı. Evet arkadaşlar, bakın ikinci sıradayız. İkinci sıramızda bu şekilde ilerliyor. Şimdi buradan bu kısma kadar her birine bir tane ilmek batacağım. 5 tane sık iğnelik kısma 2 tanesine tek, ortasındakine 3 tane sık iğne yapacağım. Daha sonra diğer köşeye kadar her ilmeğe bir tane, şu köşe noktasına geldiğimde ilk 2 tanesine tek, köşedekine 3 tane sık iğne yapacağım. Daha sonrasında şu birleştirme yerinde tekrar buluşalım. Evet, sıra sonuma geldim. Şimdi şuradaki kaydırma ilmeğini batmıyoruz. O zaten bir tane ilmek yerine geçiyor. Buna batarsak burada fazlalık olur. O yüzden buna batmıyoruz. Bu boşta kalıyor. Bir sonraki ilmeğin tepe noktasından girdim. İlmeğimi aldım ve kaydırma yaptım. Bakın burası böyle yaptığınızda daha düz bir görüntüye sahip oluyor. Yine bir tane zincir. Tekrar bakın şu başak modellerinden devam ediyorum örmeye. Uç noktaya kadar, köşe noktasına kadar her ilmeğe bir tane sık iğne yapacağım. Yine köşe noktasında bir tane artışımız olacak. Devam ediyorum. Köşeye kadar geleceğim. Bakın şu şekilde 3. sıradayız. Köşeye kadar gelelim. Köşeye geldim. Şimdi şu ilmekleri de öreyim. Artış noktama geleceğim. Bakın burada benim 3 tane aynı noktaya batmıştım. Onun ilkine tek örüyorum. Ortadakine, yani ikinci ilmeğe 2 tane sık iğne yapıyorum. 1 dakika şöyle battıktan sonra hafif esnetip çevirerek örerseniz bir dahaki sırada ortayı kolay bulursunuz. Bakın şöyle esnettim, tam ortaya aldım. 2 tane tam 3. ilmeğin, bakın burada 3 tane artırma yapmıştım. İlkine tek battım, ikincisine çift battım. Şimdi üçüncüsüne yine tek batacağım. Diğer köşe artırma noktasına kadar her birine bir tane sık iğne yapacağım. Şöyle ilerliyorum. Bu bizim 3. sıramız. Artışımız olarak da 3. sıramız. Diğer sırada 4. sırada hiç artış yapmayacağız. Devam ediyorum. Bakın diğer köşeye kadar. Burayı kesmeyeceğim. Diğer köşeyi de göstermek istiyorum. Diğer köşeye kadar ilerleyelim. Bu arada bakın şu tepe noktalarını, şu bakın şu ilmeğin tepe noktalarını, şurayı gevşek bırakmayın. Gevşek bırakırsanız çok fazla bolluk olur burada. Tam şöyle çektiniz. Sadece şu başak modeli olan ilmeği esnetin. Diğer ilmeği, bakın şu tepe noktasındaki ilmek var ya, orayı çok gevşek tutmayın. Bakın şuradan ortadan girdim. Başak modelimi sadece esnetiyorum. Bakın diğeri çok şey değil, gevşek değil. Bakın şöyle olduğunda farz edin bu şekilde yaptık.
şöyle battığınızda bakın ne olacak? Bakın burada ne oldu? Bir büzülme, potluk, yani dışarı doğru çıkıntı oldu. Bu şekilde olmaması için bu ilmeği çok gevşek tutmayın. Sadece şu başak modeli, bakın şu aldığınız ilmeği esnetin. Diğer ilmek sağlam ve sabit, sıkı olacak. Devam ediyorum artış noktama kadar. Bakın köşedeki 3 tane ilmeğe geldim. İlkine tek batıyorum. İkincisine 2 tane batıyorum. Burada artırma yapmış oldum. Daha sonra diğer ilmeklerin her birine bir tane batarak köşeye kadar ilerleyeceğim. Bakın bu şekilde ilerliyoruz. Bu bizim 3. sıramızdaki artışımızdı. Daha sonraki sırada artış yapmayacağız. Bu sıradaki artışlarımız son. Şimdi bu noktaya kadar geliyorum. Her birine bir tane batıyorum. Bakın burada 1, 2, 3 tane ilmek var. İlkine tek, ikincisine 2 tane batıyorum. Daha sonra tekrar bu noktadan uç kısımda tek bir şekilde diğer köşeye kadar devam ediyorum. Köşeye geldiğim zaman ilke tek, ikinciye çift, üçüncüye tek. Şu noktada diğer ilmekleri de tek batarak sıramın sonuna geliyorum. Hemen tamamlayıp geleceğim. Sizler de sıranızı tamamlayın. Devam edelim aynı şekilde. Şurada buluşalım. Buradaki köşedeki artışımı yaptım. Devam ediyorum. Her birine tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın bu sırada tamamlandı. Şimdi şuradaki ilk yaptığım sık iğnenin tepe noktasına batıyorum. Yine bu noktada şöyle kaydırma yaparak üst sıraya çıkıyorum. 4. sıramızdayız arkadaşlar. Bu sırada artırma eksiltme yapmadan, yani köşeleri de artırma yapmadan, yani şu köşeleri direkt normal örerek bütün ilmeklere bir tane şöyle sık iğne yapacağız. Yine aynı şekilde başak modeli örerek devam edeceğiz. Her ilmeğe bir tane batarak sıra sonuna kadar geleceğiz ve sıra sonuna geldiğimizde kenar kısmımız bitmiş olacak. 4 sıraya tamamlamış olacağız. Şimdi bu şekilde ilerleyelim. Her ilmeğe bir tane sık iğne yapalım. En son bittikten sonra tüm parçaların kenar kısmını bitirdikten sonra mutlaka buharla ütüleyelim. Çünkü elinizde tutarken ya da örerken mutlaka kırışıyor. O yüzden buhar verdiğinizde daha düzgün kalıp gibi bir görüntüsü olur. Şimdi bu şekilde devam edelim. Daha sonrasında zaten diğer ön parçaların ikisini öreceğim. Yine aynı bu mantıkla yapacağım. Şöyle bakın, her ilmeğe bir tane yaparak köşe noktası da dahil artırma yapmayacağım. Şimdi şöyle, eliniz çok sıkıysa, yani eli gerçekten çok sıkı olanlar var. Bu şekilde düz durmuyor. Daha da böyle eli sıkıysa eğer ki şu kısmı örerken benim elim böyle hafif gevşek olduğu için ben artık burada artırma yapmayacağım. Çünkü benim burada toplanma yapıyor. Burada artırma yaparsam buradaki toplanmayı düzeltemem. O yüzden ben bu sırada artık artış yapmayacağım. Eğer ki eliniz çok sıkıysa, bakın şurada son battığımız bu 2 ilmek var ya, yani artış yaptığımız ilmek, onun ilkine çift batın. Yani yine ilkinden bir tane artırma yapın. Çok çok eliniz sıkıysa bir tane bu ilk, yani buradakinden artırma yapın. Bir tane ikinci sık iğneden artırma yapın. Yani bir burada, bir burada. Burada bir tane artırmam var ya, çift. O çiftin ilkine de çift, ikincisine de çift batın. Eliniz çok sıkıysa eğer. Yani büzülme yapmaması için. Ama eğer
Bakın benimki gibi toplanmanız, büzülmeniz yoksa bu kısımda bir tane bile artırma yapmayın. Çünkü benim elim çok sıkı değil. Yani gevşek olduğu için ben artık bu sırada artış yapmayacağım. Dediğim gibi eliniz çok sıkıysa bir tane ilk ilmekte, bir tane sonraki ilmekte artış yapın. Ben hiç artış yapmayacağım. Bu şekilde her ilmeğe bir tane batarak sıranın sonuna kadar geleceğim. Daha sonra burada bitiş ve bağlantıyı göstereceğim. Şimdi sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Bu noktaya geldikten sonra şuradaki bağlantı noktasını göstereceğim. Daha sonrasında ön parçalarımı yapacağım. Hemen bitirip geliyorum. Evet, bakın sıra sonuna geldim. Şimdi burada direkt ilmeğimi kesiyorum. Şöyle çıkartacağım. Şimdi bakın burada şuradaki ilk sık iğnemizi arkadan girelim. Öne doğru. Bu ipi arkaya doğru çekeceğiz. Daha sonra bakın şu ilmek var ya, buradaki sık iğne. Bunun şu altından, şöyle alttan içeri doğru girdim. İlmeği buradan çekiyorum. Şöyle hafif çekiştirin. Bakın burada ne oldu? Bir tane ilmek oluşturduk. Yani sıramızın bitişi belli olmadı. Yani ip kopartmadık burada. Şimdi burada hafif çektikten sonra arka kısımda gizleyelim. Şimdi ön parçaları hazırladık. Yan parçaları hazırladık. Bunlar bizim yan parçalarımız. Şöyle arkadan geçirirken mutlaka ilmeğin bir tanesinden bakın şöyle geçirdikten sonra bir tane şöyle ilmeği düğümleyin ki kesinlikle sökülme yapmasın. Şimdi şu alttan geçiriyorum. İlmek aralarından da geçirerek sabitleyelim. Şimdi yan parçaları hazırladık. Daha sonrasında ön parçaların kenar kısımlarını bitireceğiz. Kenar kısımlar bittikten sonra mutlaka buharla tekrar ütüleyelim. Örerken elimizde topladığımız için şey oluyor, büzülme yapıyor. Bakın şöyle iki tane parçamız hazır. Güzel bir şekilde hazırladık. Bunu daha sonrasında ön parçaları bitirdikten sonra ütüleme yapacağım. Bakın iki parçam da eşit uzunlukta. Şimdi ön parçalarımda sıra. Bakın bunlar bu ütülediğim parça, bu ütülemediğim parça. Ben tabii ki önce bunu ütüleyeceğim. Daha sonrasında kenar gideceğim. Yine aynı mantık arkadaşlar. Tekrar kafanızı karıştırmayın. Yani buradaki yaptığımız, yan parçadaki yaptığımız işlemlerin aynısını yapıyoruz. Sadece tek farkı ilmek sayısı. Onun dışında hiçbir farkı yok. Yan parçada yaptığınız tüm işlemleri aynı şekilde yapıyorsunuz. Bunda da şöyle kısaca anlatmak istiyorum. Bakın buradan şöyle bu boşluğu atlıyorum. İkinci boşluğa buraya ipimi bağlıyorum. Kilit zincirinden sonra bir sık iğne. Daha sonra bakın buradaki sıraya bir sık iğne, boşluğa iki sık iğne, buraya bir sık iğne, boşluğa iki sık iğne şeklinde ilerliyorum. Köşeye geldikten sonra bakın köşe kısma 5 tane bu boşluğa 5 tane sık iğne yapıyoruz. Daha sonrasında bakın şöyle çevirdik. Çevirdikten sonra trabzan tepesine atlıyoruz. Direkt boşluğa geçiyoruz. 2 sık iğne. Trabzanı atlıyoruz. Boşluğa geçiyoruz. 2 sık iğne. Trabzanı atla boşluğa 2 sık iğne. Yani bu kısımlarda, şu uç kısımlarda, yani burada ve burada bu trabzan tepelerine batmıyorsunuz. Sadece yan parçada boşluğa batıyorsunuz. Boşluktan sonra şu kısma batıyorsunuz. Neden? Şu yandaki trabzan uzunluğu buradaki trabzandan daha uzun olduğu için buralarda eğer bu tepeye batarsanız büzülme yapıyor. O yüzden ben bu tepelere batmadım. Ama dediğim gibi eliniz çok sıkıysa bu tepelere de mutlaka batın. Benim elim gevşek olduğu için sadece şu orta kısımlara, yani boşluklara batıyorum ve bu tepeye batmıyorum. Sadece yan kısımda şu çizgi olan kısma bir sık iğne, boşluğa iki sık iğne, buraya bir sık iğne, boşluğa iki sık iğne şeklinde ilerleyelim. Köşelerimizi aynı şekilde 5 sık iğne. Daha sonrasında ikinci sıraya çıktığınızda köşelere, orta kısma 3 sık iğne, bir üstündekine 2 sık iğne. Sonrasında dediğim gibi
sık iğne artırması yapmadan, köşelere artırma yapmadan ilerliyoruz. Eğer anlamadıysanız ön parça yan parçanın aynısı. Açın bu köşe artışlarını, oradan tekrar izleyin arkadaşlar. Bu model birbirinin aynısı. Sadece burada ilmek sayılarının farkı var. Yani bu ön parçayı 62 ilmek başladık. Diğer yan parçayı 16 ilmek başladık. Ön parçada 31 tane boşluğumuz var. Yan parçada 16 tane boşluğumuz var. Arasındaki fark sadece ilmek sayısı. Şimdi ben bunları tamamlayacağım. Kenar kısımlarını bitireceğim. Buharlı ütülememi yapacağım. Geleceğim. Birlikte askısını çalışalım. Ben askısını bir tanesini yaptım. Bir tanesini de şöyle beraber yapacağız. Bu askının uzunluğu 62 santim. Ben orta uzunlukta bir askı tercih ettim. Sizler isterseniz daha uzun yapabilirsiniz. Daha kısa yapmayın da daha uzun yapabilirsiniz. Şöyle başak modeli üzerine yapıyoruz. Tamamen bakın şu şekilde başak modeli örüyoruz. Bütün sıra boyunca başak modeli yaparak ilerledik. Biraz zor gelebilir. Biraz sıkabilir size. Çünkü sürekli olarak sık iğne ördüğünüz için arka tarafta da sürekli kaydırma ilmeğiyle gidiyoruz. Belki biraz sıkabilir ama sabrederseniz gayet güzel bir askı elde edebilirsiniz. Şimdi bir taneyi de beraber başlayalım. Şu öncelikle uzunca bir ip bırakıyorum ki bu benim dikmek için elimde bulunsun. Bir de şu an ilmek atmak için bir miktar ayırıyorum. Çünkü ilmek atacağız. Öncelikle tığımı böyle aldım. Buradan bir tane kilit zinciri yapıyorum. Hafif sıkalım. Tığımızın etrafında şöyle dolayalım. Daha sonra iki taneyi birlikte örelim. Tığ etrafında dolayalım. Örelim. Şöyle toplam 9 tane ilmek atacağız. Zaten çantanın geneli hep aynı ilmek atma şekliyle ve aynı trabzan örme şekliyle ilerliyor. Çantanın tamamı böyle aslında çok kolay ama sadece beni yoran kısmı çok büyük bir çanta oldu. O yüzden biraz beni yordu diyebilirim size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane daha atıyorum. 9. Şimdi bakın şöyle bu miktar burası da dikmek için kaldı. Şimdi ne yapıyoruz? Hiç zincir çekmeyeceğim. Bakın hiçbir şekilde zincir çekmeyeceğim. Daha önce ne yapıyorduk? Burada 3 tane zincir çekiyorduk. Burada üste doğru çalışmaya başlıyorduk. Trabzanlarımızın üstünden devam ediyorduk. Yani buradan trabzan yapmaya devam ediyorduk. Şimdi askıda o şekilde yapmayacağız. Zincir çekmeyeceğiz hiçbir şekilde. Şimdi bakın bu kısmı daha önceki çalıştığımız ön ve yan parçalarda şu kısımlardan batıyorduk. Ama burada başlangıcı öyle yapmayacağız. Şöyle çevirin. Çevirdiniz. Bakın şöyle arkaya doğru döndürdünüz. Buralardan başlayacağız çalışmaya. Yani zincirin bu tarafını kullanacağız. Tekrar göstereyim. Daha önceki yan ve ön parçalarda şu kısımları kullandık. Şimdi direkt bakın çeviriyorum. Şu arka kısımlardan başlayacağım. Şimdi şu zincirimin bolluğunu, ilmeğimin bolluğunu bir almak istiyorum ve bakın şöyle çevirdim. Çevirdikten sonra ilk ilmeği atlıyorum. 9 tane ilmeğimiz var. İkinci ilmeğin bakın bana bakan kısımdan batıyorum. Ön lobdan ilmek alıyorum. Kaydırma yapıyorum. Ön lobdan bakın batıyorum. İlmek alıyorum. Kaydırma. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Ön loblardan batalım. Kaydırma yapalım. Şimdi ilk sıra kurulumunu yapacağız birlikte. Bu askı birazcık sizi zorlayabilir, sıkabilir. Ama sabırlı olun. Çabuk üremiyor. Biraz yoruyor. Sola kadar geldim. Bakın şimdi sonda yine bir tane ilmeğim var. Buraya da batıyorum.
Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8, şurası da 9. Şimdi ne yapıyorum? Bakın şu ilmeğimi hafif şöyle bol bırakıyorum, çeviriyorum. İlmeğimi tığımdan çıkarttım. Bakın ilk şu ilmeğin şuradan batarak başlayacağım. Bakın şu kısım var ya, şuradan girdim. Buradan ilmeği alıyorum, esnetiyorum. Şuradakini de tekrar tığıma alıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bakın ilk başağımı oluşturdum. Şimdi sıradakine geçtim. Girdim, ilmeğimi aldım, hafif esnetiyorum. İkinciyi ördüm. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bakın başaklarımız oluşuyor. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bakın şimdi bir tane de 9 ilmeğimiz vardı. Bir tane de şu noktamız var. Burada biz zincirsiz döndüğümüz için çok net belli olmuyor. O yüzden buralara dikkat edin. Atlamamaya çalışın. Buradan ilmeği aldım. Bakın direkt örmüyorum. İlmeği aldım ve esnettim. Çıkartıyorum. Şuradan tekrar tığımı aldım. Diğer ilmeğe geçtim. İkisini birlikte örüyorum. Başta ve sonda mutlaka bu işlemleri tekrar edin. Bakın gördüğünüz gibi ilk başak sıramızı oluşturduk. Şimdi çeviriyorum. Bakın ilk boşluğum neresi? Burası. İkinci boşluğum burası. Şimdi ikinci boşluğumun ön lobundan, yani bana bakan kısımdan girdim. İlmek alıyorum. Kaydırma yapıyorum. Sıranın sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Artık sıramızın sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğiz. Daha sonra ön kısma geçtiğimizde ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Her sıra birbirinin tekrarı olduğu için aynı sıraları tekrar edeceksiniz. Şimdi bakın sıranın sonuna kadar geliyorum. Şu bakın bol olan ilmeğimiz, şurayı karıştırmayın. Bakın şurası bakın ilk başak. Şu ilk bakın başak kısmı. Nereye batacaksınız? Bunun tepesine batmıyorsunuz. Bakın burayı karıştırmayın. Onun arkasında bakın bir tane ilmek var. Şurada. Şu ilmeğe batacağız. Yani bu başağın şeylerine batmıyoruz. Bakın bu V şekilde burada duruyor. Buna batmıyoruz. Şu arkasında bir tane daha ilmek var. Oraya batıyoruz. Birkaç sıra ördükten sonra eliniz alışacak. Buradan ilmeği aldım. Kaydırma yaparak bitirdim. Hafif esnetiyorum. Tığımdan çıkarttım. Şöyle çevirelim. Bakın şimdi artık nereden batıyoruz? Şu V başak olan kısımlar var ya, bakın şu V şu şekilde, şunların ortalarından çalışacağız. Şimdi ilk başağımın ortasından başlayacağım ama burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Bakın ilk başağımızın şöyle buradan battığımızda, buradan girdiğimizde bunu ilk sıra başlangıcında yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunun buradaki ilk tepe boşluğuna batmayın. Neden? Çünkü burayla bura denk olmuyor, yamuluyor. Askı yamuluyor. O yüzden ne yapacaksınız? Sadece bunu başlangıçta yapın. Bakın şuradaki tepeye değil, bunun birazcık daha altına batın. Yani şöyle biraz daha alt kısımdan batın ki şu kısım çok yukarıda kalmasın. Şöyle bakın ilmeği aldım. Bu ilmeği de çok esnetmiyorum. Şuradan tekrar arkadaki ilmeğimi alıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Şimdi bakın bu işlemi neden tekrar ettiğimizi şimdi daha net anlayacaksınız. Birkaç sıra ördükten sonra bura ve bura sağ ve sol denk gelmiyor. Yani buraya böyle verev şekilde ovalleşiyor. Neden? Burası tam denk olmadığı için. O yüzden dediğim gibi en başta başlarken tam tepe başak kısmına batmayın. Biraz daha dipten batın. Dipten battığınızda
Bu ilmeği de hafif kısa tuttuğunuzda iki taraf eşit gidiyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Şimdi devam ediyorum. Bakın sıradaki ilmeğin başak olan kısmına, orta kısmına giriyorum. Bakın şu arkadan çıkıyorum. Buradan ilmeğimi aldım. Devam ediyorum. Başak modelimi örmeye. Bakın önden boşluktan girdim. Arkadan şöyle çıkıyorum. Çok kolay aslında. Birkaç sıra ördükten sonra eliniz alışacak. Sadece sizi sıkan noktası sık iğne, sürekli sık iğne ve başak modeli kaydırma olduğu için sizi birazcık böyle bir sıkabilir. O yüzden sabırlı olun. Dediğim gibi güzel bir model olacak sonunda. Devam ediyorum. Bakın sıranın sonuna kadar geleceğim. Bakın burada dikkat etmeniz gereken noktada ne? Şurada bir tane ilmeğim var. Bakın bir tane kenar ilmeğim var. Bu kenar ilmeği çok net göstermiyor kendini. O yüzden bakın buradaki ilmeğe battıktan sonra bir tane de burada yapacaksınız. Eğer sırayı karıştırırım diyorsanız bakın baştan sonra sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ördük. Bir tane burada öreceğim. Bakın bir tane benim şu kenar ilmeğim olacak. Onu öreceğim. Toplam 9 tane ilmeğim olacak. Bu 9 ilmeği askımız bitene kadar koruyacağız. Devam edeceğiz. Şimdi 8. ilmeğimi örüyorum. 8'i ördükten sonra bakın burayı karıştırabilirsiniz. Neden? Çünkü ilmek üst üste geliyor. Bakın şu şekilde şuradan girip şu alttan çıkacaksınız. Burada da bir tane ilmeğimiz var. Kenarda kaldığı için kıvrılıyor. Şu ilmeği çekin. Evet bakın şu şekilde döndürün. Örün. Şurada da bir tane ilmeğimiz var. Ama bu ilmek kenarda olduğu için birazcık böyle kıvrılıyor. Önemli değil. Siz burayı 9 ilmeğe mutlaka tamamlayın. Şimdi çeviriyorum. Yine bakın ilk ilmeği atlıyorum. İkinci ilmeğe geçiyorum. İkinci ilmekten sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. Yani isterseniz karıştırıyorum derseniz şuradan da sık iğne çalışarak başlayabilirsiniz ilk boşluktan. Bakın şöyle ilk boşluktan da başlayabilirsiniz. Ama bir taraf uzun bir taraf kısa oluyor, o zaman dengesiz oluyor. Şöyle devam ediyorum sıramı bozmadan. Ön loblardan öreceğim. Şuradan girdim. Bakın burada ne oldu? Sık iğne ile başladığımda buraya doğru bir esneklik, genişlik oldu. O yüzden ilk ilmeği örmeden atlayın. Mutlaka burada güzel bir görüntü olmuyor. Bakın ilk ilmeği atlıyorum. İkinciden devam ediyorum. Ön lobları kullanıyoruz arkadaşlar. Tekrar söylememe gerek yok. Arka loblara dokunmuyoruz. Sadece ön loblardan kaydırma yaparak sıra başına gidiyoruz. Zaten artık aynı işlemleri tekrar edeceğiz. Ben bir kere daha göstereceğim. Sıramın sonuna kadar geldim. Bakın şurada son ilmeğim var. Bunu da kaydırma yaparak sıramı tamamladım. Şimdi hafif esnetiyorum. Çeviriyorum örgümü. Bakın buradaki başak olan kısma şöyle direkt tepeden girmeyin. Biraz daha böyle aşağı doğru ortadan girin. Dediğim gibi sıra dengeli olsun. Yoksa bir taraf uzun bir tarafı kısa kalabiliyor. Raf ipinde aradan girmesi maalesef biraz zor. Şöyle bakın çıkarttım ilmeğimi. Arkadaki ilmekten de geçirdim. Sık iğnemi yaptım. Şimdi sıra sonuna kadar yine her ilmeğe bir tane sık iğnelerimizi yapıyoruz. Ama başak modeli örerek gidiyoruz arkadaşlar. Bakın sık iğnelerin ortasından giriyoruz. Normal sık iğne yapmıyoruz. Devam edelim. Tabanı da aynı şekilde çalışacağız. Yani askıyla aynı model olacak tabanımızda. Devam ediyorum. Bakın sıra sonuna kadar her birine bir tane. Bakın burada ikisi birbirine giriyor gördüğünüz gibi az önce söylediğim şekilde. Bakın burada bir ilmeğim bir tane de kenar ilmeğim var. Yani iki ilmek birbirine sıkışıyor yani giriyor.
O yüzden karıştırmayın. Bakın şurada bir tane başak modelim var. Onun ortasından giriyorum yine. Normal ilmeğimi yapıyorum. Bakın bir tane de sonda var. Şöyle tığınızla, bakın şöyle tığınızla ilmeğin arasını açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir tane de burada ilmeğim var. Buna da şöyle batıyorum. Buraya batmak birazcık zorlayabilir. Bakın şöyle içeriye doğru batmayı deneyin. Şöyle. Buradan da ilmeğimi aldım. Tığımdan çıkartıyorum. Şöyle bakın isterseniz. Yani bu işlemi şurada yaparken yapmamızın nedeni ilmeğimizi düzeltiyoruz. Şöyle ilmeği düzeltelim. Diğerinin de içerisinden geçirelim. Sıramızı tamamlayalım. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde devam edeceğiz. Toplam ben 62 santim örmüşüm. Sizler 70 santim, 75 santim, 80 santim civarında yapabilirsiniz. Açıkçası ben çok uzun bir askı tercih etmek istemedim. Şimdi bunu 62 santim öreceğim. Diğer askımla eşit olacak. Daha sonrasında da üzerine mutlaka buhar verin arkadaşlar. Buhar verin ki kağıt yani rafya ip birazcık böyle bir kalıp gibi olsun. Daha güzel dursun. Şimdi bakın şundan dolayı demek istiyorum. Bakın bu bizim ön parçamız. Ön parçamız yani bayağı geniş bir model açıkçası. Şimdi şöyle düşünün. Şu askıyı bakın uçlardan dikeceğiz zaten şu şekilde. Şuralardan dikeceğiz. Bunu da buradan dikeceğiz. Yani bakın bu bence yeterli. Neden? Zaten çantanın ebatı çok geniş, çok büyük. Bir de askıyı çok uzun yaparsanız yani bilmiyorum benim tercihim olmazdı açıkçası. Tabii ki de herkesin tercihi farklıdır. Bakın ön parça bile şöyle ölçüsünü vereyim. Şöyle. Ön parçanın eni 39-40 santim civarı. Derinliği yani 31-32 santim. Yani çok geniş bir çanta arkadaşlar. Çok geniş bir çanta olduğu için bu askı ölçüsü yeterli. Şimdi ben askımı tamamlayacağım. Askımı tamamladıktan sonra çantamızın zaten tüm parçalarını hazırladık. Bunlar ön parçalarımız. Bunlar da şöyle yan parçalarımız. Sadece tabanımız kaldı. Tabanına normalde keçe örüp yapıştırıyorlar. Ben biraz araştırma yaptım. Keçe örüp yapıştırıyorlar. Sizlerin keçesi varsa keçe mutlaka kullanın. Benim maalesef ki elimde keçe yok. Neden yok? Taşınma halinde olduğum için eşyalarımın hepsi, malzemelerimin hepsi kolilerde maalesef. O yüzden keçeyle taban yapamayacağım ben arkadaşlar. Şimdi ben askıyı tamamlayıp geleceğim. Daha sonrasında tabanı birlikte çalışalım. Zaten askıyı bu modelle yaptık. Tabanı da aynı modelle yapacağız. Hemen ben bunu tamamlayıp geliyorum. Şimdi tabanını hazırlayacağız. Tabanı için yine her zaman yaptığımız gibi şöyle uzunca bir miktar ip bırakalım. Bir tane kilit zinciri çekiyorum. Kilit zincirinden sonra ipimi tığıma doluyorum. Şöyle ilmek çıkartacağım. Çok sıktım. Şöyle biraz gevşeteyim. 67. Hafif esnetelim. Bakın yine bu şekilde ilmek çıkartacağız. Toplam ilmek hazırlayalım. Şimdi ben size bunu göstermek için yapıyorum. Ben tabanı bir miktar hazırladım. 67. Daha sonra kenar gideceğiz. Kenarı birlikte hazırlayacağım sizinle. Şimdi ben size göstermek 67. için ilmek atıyorum. Siz bunu ilmek olarak farz edin. Şimdi bakın. İlmeğimi çekmiş oldum. Şöyle göstermek istiyorum. Ben zaman kaybetmemek için bakın şu şekilde hazırlığımı yaptım tabanımı. Daha sonrasında bunun kenar kısmını birlikte dolaşacağız. Bakın şu şekilde yine askıda yaptığımız gibi başak modeli vererek yaptık. Yine askıda yaptığımız işlemi yaptık. Sadece şunu da göstermek istiyorum. Bakın bu askısı.
Bunu örerken kullandığımız başak modeli 67. tekniğini yapacağız. Arkadan kaydırma ilmekleri, ön taraftan başak modelleri. Sadece burada 9 sık iğne üstünde devam etmiştik. Tabanda üstünde devam edeceğiz. Ben yine izlemek isteyenler vardır belki tam anlayamayanlar için. Sadece tekrar nasıl yaptığımızı göstermek için zincir çektim. Şimdi bakın bu şekilde ilmeklerimizi attık. Şöyle yan çeviriyoruz. Bakın şu ilmeklerin başak başak olan kısımları var ya, buraları kullanacağız. Şöyle yan çeviriyorum. İlk ilmeğimi atlıyorum. Bu ilk ilmeğe batmıyorum. İkinci ilmeğin bana bakan ön lobundan batıp ilmek alıp kaydırma yapıyorum. Bana bakan kısımdan bakın böyle batıyorum, tam ortadan çıkıyorum, ilmek aldım, kaydırma yapıyorum. Bana bakan kısımdan aldım, ilmek aldım, kaydırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar ediyorum. İlmeğimi de yine arka lobundan, yani ön lobundan bana bakan kısımdan şöyle battım, tek kanadından ilmeğimi aldım ve kaydırma yaptım. Bakın bu şekilde gözükecek. Şöyle bakın, bu şekilde gözükecek. Şimdi ilmeğimi esnetiyorum ve tığımı çıkartıyorum. Çevirdim. Şimdi batacağımız yerler, bakın şu kısımlar var ya. Şu kısımlara batarak ilmeklerimizi çıkartacağız. Şuradan tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım. Buradaki ilmeğin içerisinden de geçiyorum. İkisini birlikte örerek ilk ilmeğimi çıkartmış oldum. Daha sonra sıradakine geçiyorum. Yine aynı şekilde ilmek alıyorum. Hafif esnetin. Şöyle parmağınızı koyun. Normal sık iğne yapıyor gibi. Devam ediyorum. Bakın her birine bir tane batarak sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Başak modellerimizi oluşturuyoruz. Bakın şu kısımdan, yani şu kısma batmıyoruz. Alttaki şu V kısımlardan batıyoruz. Sıranın sonuna kadar aynı işlemi tekrar edelim. İlerliyorum. Buraları isterseniz atlatabilirsiniz. Örgü bilmeyenler için gösteriyorum ben. Örgü bilenler zaten anladılar. Şöyle devam edelim. Evet. İlk sıra zor olur. Daha sonra elinize alışır. Bakın şöyle başak modellerimizi oluşturuyoruz. Bakın sıranın sonuna geldim. Sıranın sonuna geldim. Bakın buradaki ilmeği atlamıştık ya, bakın bu şu kısma da bir tane batın. Çünkü burada da bir tane ilmek var. Burayı atlamayın. Sıra sonundaki ilmekler her zaman bükülüyor. Bu sondaki ilmekleri atlamayın. Dikkat edin. Bakın şöyle öreceğim ben bunu. Burası böyle kıvrılıyor. Kıvrıldığı için buraya dikkat edin. Yani bu ilmeğe battıktan sonra burada da kenardaki ilmeğinizi mutlaka şu şekilde çevirerek batmayı ihmal etmeyin. Yoksa sıranızda yamulma olur, eksilme olur. Güzel durmaz. Şimdi bakın çevirdim. İlk boşluğa batmıyorum. İkinci boşluktan itibaren sıra sonuna kadar kaydırma yaparak ilerliyorum. Artık sıramız bu şekilde ilerleyecek. Bakın şöyle arka bana bakan kısımdan, bakın ön lobdan batıyorum. Diğer arka loba batmıyorum. Sadece bize bakan kısımdan şöyle kaydırma yaparak ilerliyoruz. 67. Sıranın sonuna kadar devam edelim. Siz bunu ilmek üzerinden yapıyorsunuz. Lütfen karıştırmayın. Ben size göstermek için
ilmek attım. Çünkü çok büyük bir çanta, vakit kaybı olsun istemediğim için tabanı hazırladım. Şimdi bakın buraya da geldik. Bakın şurada benim son ilmeğim var. Ama önden baktığınızda bakın şöyle bu ilmek burada tam ilmek gibi gözükmüyor. O yüzden bunu atlamayın. Bakın şurada da bir tane ilmeğiniz var. Bakın gördüğünüz gibi arkada. Şu ön kısma batmıyorsunuz. Şu arkadaki ilmeğe batıyorsunuz. Arkadakine de şuradan battım. Kaydırmamı yaptım. Sıramın sonuna geldim. Şimdi şöyle esnetiyorum. Çeviriyorum. Bakın şöyle batacağımız yerler şu başak olanların orta kısımları. Bunların şöyle orta kısımlarına girerek bir üst sırayı öreceğiz. Şuralarda işimiz yok. Yani kesinlikle buralara batmayın. Çünkü buralarda sıra atlaması olur o zaman. Güzel durmaz. Şu başak modellerinin ortasına batıyorsunuz. Bakın karıştırmayın. Buradan önden giriyorsunuz. Arkasındaki şu ilmek kısmından çıkıyorsunuz. Şimdi ilk başlangıcıma şöyle batıyorum. Biraz daha başlangıcı şöyle alttan batalım ki sıramız çirkin olmasın. Şöyle girdik. Arkadan çıktım. Buradan ilmeğimi aldım. İlk bakın bu ilmeğin içerisinden de giriyorum. 2 taneyi birlikte örüyorum. Daha sonra sıradakine aynı şekilde battım. Bakın arkadan çıktım. Hafif esneterek örüyorum. Başak modelin ortasından girdim. Arkadan çıktım. İlmek aldım. Şöyle hafif esnetelim. Ördük. Bakın bu şekilde arkadaşlar sıralarımız artık böyle devam edecek. Buraya kadar geleceğim. Buraya geldiğim zaman bakın benim burada bir tane ilmeğim var. Sakın burayı atlamayın. Bu kıvrılmış. Bunu ne yapacaksınız? Bakın böyle tığıyla şöyle düzenleyin. Tığınızın yardımıyla düzenleyin. Hafif şöyle esnetin. Bakın burada da bir tane ilmeğiniz var. Şuradan battınız. Yine arkadan çıkartacaksınız. Bir de göstereyim. Hızlıca sıra sonuna geleceğim. Orada da yaptığımız bir işlem var. Kafanız karışmasın. Orayı da göstermek istiyorum. Şimdi sıranın sonuna kadar geleyim hızlı bir şekilde. Aynı askıdaki gibi arkadaşlar. Farklı bir işlem yapmıyoruz. Askıda nasıl ördüysek sıra sonu sıra başı nasılsa bunda da aynı şekilde devam edeceğiz. Sadece sıramızı artırmış olduk. Askıda 9 sık iğne örüyorduk. Burada da 62 sık iğneyi örüyoruz. Bakın sıramın sonuna geldim. Buraya battım. Şimdi son ilmeğimdeyim. Son ilmeğime de şu şekilde batıyorum. Arkadan çıkartacağım. Bakın arkadan çıkarttım. İlmeği aldım. Daha sonra bakın tığımdan çıkartıyorum. Şuradan şu şekilde ilmeğe takıyorum tığıma takıyorum. Şu ilmeği de bakın şu taraftan geçirdim. Bu şekilde örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Bakın bu şekilde sıranızı bitirmiş oluyorsunuz. Daha sonrasında çevirip ilk ilmeği atlayıp ikinci ilmekten kaydırma yaparak sıra sonuna kadar geliyorsunuz. Bakın şu ilmeğe batmayı unutmayın. Bu da burada ilmeğiniz. Buna da batıp kaydırma yaptıktan sonra çevirdiniz. İlmeği esnettiniz. Buradan tekrar ilmek çıkartarak başlangıcınızı yapıyorsunuz. Tabanımı hazırladım. Bakın şöyle genişçe bir tabanımız oldu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 sıra boyunca ördüm. Tabanın şu anki ölçüsünü söyleyeyim. Tabanın şu anki ölçüsü 38 santim. 38'e 11. 67 zincir üzerinden devam ettik. Şimdi kenar kısımlarını sık iğnelerle dolaşacağız. Bakın burada her sıramızda zaten bir başak modelimiz var. Her sıramıza bir tane sık iğne yaparak aşağı doğru ineceğiz. Bakın her sık iğneye yani olduğu sıraya, yani bu sırada sık iğnemiz var hemen şuraya. Her sıradaki sık iğneye birer tane sık iğne yaparak aşağı ineceğiz. Bir tane zincir çekelim. Hemen sıradakine bakın burada sık iğne sıram benim. Hemen oraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın şimdi burası. Yine buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Yani her sırada bir tane sık iğne yapacağız.
Bakın bu sıraya yaptım. Şimdi sıra bu sırada. Şu şekilde. Daha sonra bakın şu sıraya battık. Şu sıraya ineceğiz. İsterseniz burada yaptığınız sık iğneleri sayın. Diğer tarafta da aynı sayılarla yapın. Muhtemelen denk gelecektir ama yine belli de olmaz. Bakın şöyle. Kenar kısmını iniyoruz aşağı doğru. Az önce şuradakine battık. Şimdi sıra şurada. Köşeye kadar devam ediyorum. İlerleyelim aşağı doğru. Bakın düz bir sıra sık iğne yaptık. Bunu yapmamızdaki amaç kenar kısımlarını düzgün bir şekilde sık iğnelerle düzeltiyoruz. Daha sonra zaten dikiş yapacağımız için bu kısımları daha düz olsun. Şimdi şu sıraya da bakın şuraya battım. Şu sıraya da bir tane batıyorum. Daha sonra bakın şu sıraya tekrar bir tane batacağım. Köşe noktaya geldim. Bakın şimdi burası benim köşe noktam. Köşe noktaya da giriyorum. Dönüş olduğu için buraya 2 ya da 3 tane sık iğne yapın. Ben 2 tane yapacağım. Benim elim birazcık gevşek. Şöyle bakın ya da 3 tane yapalım. Eliniz çok gevşekse 2 yapın. Çok sıkıysa 3 yapın arkadaşlar buraya. Bakın şöyle köşe dönüşümü sağladım. Şimdi karşıya geçtim. Bakın şuradaki şu boşlukların içerisine zaten hepsi ilmeklerin altındaki boşluklar. Her boşluğa bir tane sık iğne yaparak köşe noktasına kadar ilerleyeceğim. Sıra sonuna geldim. Bakın şimdi köşe noktasındayım. Şöyle sıra boyunca geldik. Şimdi şu köşe noktasına yine dönüş olacağı için şu noktaya bakın. 3 tane sık iğne yapacağım. Benim burada ipim vardı. Onu içeride yürütüyorum. Kafanızı karıştırmasın. 1, 2 ve 3. Şimdi dönüşümü sağladım. Bakın şimdi burada önemli olan şu. Burada kaç tane sık iğne yaptıysanız burada da aynı sık iğne sayılarını yapmanız lazım. Yoksa bir taraf farklı bir taraf farklı olabilir. Şimdi bakın ben buradan sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane sık iğnem var burada. Şimdi burada da yine 16 tane sık iğne yapmam gerekiyor. Yoksa sayılarım aynı olmaz. Sizin kaç tane sık iğneniz olduysa ona göre yapın. Şimdi şu noktaya kadar 16 tane sık iğne yaparak köşeye geleceğim. Şöyle şurayı yanlış saymışım. Burası 10. Şuradaki kilit zincirini de sayıya dahil etmişim. Burası 15. Burası da 15. Zaten tabanımız da 15 sırayla oldu. Şimdi şöyle sıranın sonuna kadar 15 tane sık iğnemi yaptım. Bakın şöyle. Şimdi bu noktada bu hafif toplanması problem değil. Zaten hem dikişe girecek burası hem de ütü üzerine buharlı ütü yapabilirsiniz. Buharlı ütü yaptığınız zaman yine daha düzgün bir görüntü elde edersiniz. Şimdi ben burada köşe noktamdayım. Köşe noktamda bakın şu noktaya hemen şuradan batalım. Buraya yine 3 tane sık iğne yapalım. 3 tane sık iğne yaptım. Şimdi başak modeli vererek örmeyeceğim arkadaşlar. Şu tepe noktalara sık iğne yaparak ilerleyeceğim. Çünkü bu sırada artık son sıramız olduğu için bir sıra sık iğne sıramız olacak. Bu zaten dikiş yaparken kullanacağız bu ilmekleri. Şöyle bakın her birinin tepesine
bir tane sık iğne yapıyorum. İsterseniz bu şekilde hoşunuza gitmezse yine başak modeli yaparak ilerleyebilirsiniz ya da yine benim gösterdiğim gibi sık iğne yaparak ilerleyebilirsiniz. Zaten buradaki sık iğneler dikişe girecek, çok problem değil. Sadece şu noktada bakın hafif böyle bir ilmeklerin toplanması var. O yüzden sık iğne yaparak ilerlemek istedim. İsterseniz başak modeliyle de ilerleyebilirsiniz. Fark eden bir şey olmaz. Sıra sonuna kadar geleceğim. Bakın şu noktada yine köşeye bir artış yapıp ipimizi koparacağız. Hemen sıra sonuna kadar geleceğim. Şurada tekrar nasıl bitiş yaptığımızı göstermek istiyorum. Sondaki ilmeğime geldim. Buraya 2 tane sık iğne yapıyorum. Çünkü şimdi bir tane de şöyle kaydırma yaparak bitireceğimiz için 2 tane yeterli. Şöyle ipinizi kesin bir miktar. Şuradan ilmeği çıkartıyorum. İlk yaptığım bakın şuradaki ilmeğin tepesinden arka taraftan gireceğim. Şöyle ilmek alıyorum. Bakın şu son ördüğümüz ilmeğin alt kısmından girelim. Yukarı doğru girelim. Şu ilmeği içeriye aşağı çekeceğiz. Bunu yapmamızdaki amaç bakın şu köşede ilmek bitişi belli olmaması için. Şimdi şunu da tekrar arkada gizleyelim. Daha sonra birleştirme yapalım. Bu noktada buharlı ütüleme yapabilirsiniz. Ütüleme yaptığınızda tabanınız daha düzgün gözükür. Muhtemelen ütüleme yapın. Şimdi şöyle içeriden çekeceğim. Şöyle ilmek aralarından geçerek bu ipi içeride gizleyelim. Evet, şimdi bakın tabanım hazır. Açıkçası şöyle kameranın açısına çok sığmayacak. Şöyle biraz alanımı da açıyorum. Çünkü çanta çok geniş bir çanta. Ben diğer parçalarımın hepsini de ütüledim geldim. Biz çantayı birleştirirken şu şekilde tersten birleştireceğiz. Düzden birleştirmeyeceğiz. En fazla kameramın açısını bu kadar alabiliyorum. Şimdi bakın bu benim tabanım. Tabanımı ters çevirdim. Daha sonrasında ön parça. Ön parçalarımızı şu şekilde birleştirelim. Bakın burada yanda kenar yaparken başlangıç yapmıştık. Bunu alt kısmı, taban kısmına verelim. Şöyle yine ön parçamı ters çeviriyorum. Bu ipte, bu modelde hafif böyle bir büzülme oluyor. Önemli değil o, sorun etmeyin. Şimdi bakın şöyle bunu yukarıya doğru kaydıracağım. Kameranın açısında tam net görmeniz için bu şekilde yapacağım. Bakın şimdi ön parçamın bir tanesini koydum. Tabanım burada. Şimdi bakın yan parçamı da yine ters çevireceğim. Şöyle koyacağım. Yani siz net görün diye tam anlaştırmaya çalışıyorum şöyle. Şöyle büküp koyayım. Bakın. Yine tersten koyuyoruz. Diğer yan parça. Onu da tersten koyalım. Yani buraya koydum bakın. Siz tam kameranın açısından göremediğiniz için buraya koydum. Bu çok geniş bir çanta arkadaşlar. O yüzden kameranın açısına maalesef sığmıyor. Ama ben gösterebildiğim en iyi şekilde size göstermeye çalışacağım. Şimdi diğer ön parçayı alıyorum. Ön parçayı yine şu şekilde bakın. Burada başlangıç yapmıştık. Burayı tabana denk getirmek için şöyle yapıyorum. Yine ters çevirdik. Ters çevirdikten sonra buraya ekledik. Arkadaşlar maalesef dikerek yapmak istemiştim ama rafya ince olduğu için kopuyor. O yüzden kaydırma yöntemine geçiyorum. Size de göstermek istedim. Şimdi ipimizi şöyle alttan alacağız. Şöyle bir tane düğüm atıyorum. Yine farklı bir şey yok. Karşılıklı bir şekilde kaydırma yapacağız. Şöyle alta alalım. Devam edeceğim şimdi. Önce bu ilmekten, daha sonra karşıdaki ilmekten alıyorum.
kaydırma yapıyorum. Şimdi karşıdaki ilmekten, bu taraftaki ilmekten, yani bir karşıdan bir tabandan sürekli aynı noktadan ilk ilmeği almıyorsunuz. Bakın şöyle. Şimdi ön parçadan almıştım ya ilmeği. Şimdi ilk ilmeği tabandan alıyorum. Şöyle tabana. Tığımı değiştirdim arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın şöyle karşılıklı alarak ilerliyorum. Kaydırmayı bu yüzden yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Maalesef yapmayı sevmiyorum açıkçası. Çanta birleştirmesinde kaydırma yapmayı sevmiyorum ben. O yüzden dikerek yapacaktım ama maalesef rafyam koptu. O yüzden tamamını şu an kaydırma ilmeğiyle yapmak zorundayım. Evet, devam edeceğim bu şekilde. Bakın göstermek istedim size de. Çift olarak batmayın. Tek kanatlarına, yalnızca ilmeklerin size bakan kısımlarına batın. Benim gibi sevmiyorsanız kaydırma yapmayı, maalesef elimiz mahkum şu an arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın bu şekilde. Şöyle karşılıklı. Bakın gördüğünüz gibi şu önemli değil. Devam edeceğim bu noktaya kadar. Birleştireceğim. Daha sonrasında şu tarafa geçeceğim. Zaten mantık aynı şekilde ilerliyor. Birleştirmemiz bu şekilde. Köşeye geleceğiz. Daha sonra köşeyi birleştireceğiz. Daha sonra tekrar buradan tekrar köşe. Sonrasında bu parçayı burayı birleştireceğiz. Daha sonrasında bu köşeyi ve şu kısmı birleştireceğiz. Sonrasında yan parçalara geçeceğiz. Şu aralardan birleştireceğiz. Hemen ben şu kısma kadar geleyim. Daha sonra şurayı da göstereyim size. Köşeye kadar geldim. Bakın komple sıra boyunca kaydırma yaparak ilerledik. Şimdi bakın burada çok basit. Hiç kafanız karışmasın. Şimdi öncelikle bakın şurada ben yer belirleyicilerimi taktığım yer var. Şimdi önce burayı birleştiriyorum. Bir yer belirleyiciyi çıkartalım. Bakın önce ön parçayı alıyorum. Daha sonrasında tabandan alıyorum. Normal yine ilmek kaydırmamı yapıyorum. Şimdi şu şekilde çevirelim. Daha sonra bakın sıradaki yer belirleyici çıkartacağız. Şimdi buradan yer belirleyicimi de çıkartıyorum. Yine aynı ilmekten giriyorum. Bakın ön parçaya şuradan geçtim. İlmeğimi aldım. Kaydırma yaptım. Şimdi çevirelim. İsterseniz bu noktada buradan yukarıya doğru bu parçayı birleştirebilirsiniz. İsterseniz benim gibi öncelikle taban birleştirmesi yapabilirsiniz. Bakın şimdi ben yan parçayı birleştirmeye devam edeceğim. Şimdi sırasıyla ilmeklerimi alarak birleştirmeye devam edeceğim. Şimdi şuradan ilmeğimi aldım. Yine tabandan alıyorum. Tekrar kaydırma yaparak ilerliyorum. Önemli olan bakın burada şöyle tutun, isterseniz daha kolay belki yaparsınız. Şu ilmeği alta alalım. İlmeği alta aldıktan sonra yine yan parçadan alıyorum. Yani her zaman aynı şekilde birleştiriyoruz. Önemli olan burada size bakan kısımlarından karşılıklı bir şekilde almanız. Bakın böyle kağıt şey olduğu için, rafya olduğu için büzülüyor. Şöyle yapın, esnetin. Daha sonrasında alın. Şimdi bundan şöyle normal kaydırma yaparak devam edeceğiz. Bakın şimdi ne yapacağım?
Şöyle şu kısmı birleştireceğim. Daha sonra yine köşeyi birleştireceğim. Bakın şöyle diğer parçamı alacağım. Bunu birleştireceğim. Öncelikle tabanı bu şekilde birleştireceğim arkadaşlar. Çok kolay. Kafanız hiç karışmasın. Sadece şu köşe noktalarına dikkat edin. Köşeler düzgün birleşirse çantanız da düzgün birleşir. Şimdi devam edeceğim ben. İstiyorsanız hiç yer belirleyici bile takmanıza gerek yok. Tabanda zaten üçlü artırma yaptık. Yani 3 tane artırma yaptık. İkincisini kullanıyorsunuz köşe noktası olarak. Zaten şu yan parça ve ön parçalarda da 5 tane artırma ilk yaptığımız. Sonra 3, sonra 2, sonra 2 tane tek üst üste yapmıştık. Bu 2 tane teki kullanıyorsunuz. Bir tanesini tabana ekliyorsunuz, bir tanesini ön parçaya ekliyorsunuz. Yani bir taneyi tabanla ön parçaya ekliyorsunuz. O şekilde birleştirme yapıyorsunuz. Şimdi ben tabanımı komple bu şekilde birleştireceğim. Daha sonrasında yan parçaya birleştirmeyi göstereceğim size. Taban kısmını tamamen dolaştım. Bakın komple taban kısmını bitirdim. Şimdi yan parçaları birleştirmeye başlayacağız. Yine tersten birleştireceğiz. O yüzden şöyle kıvırın. Şimdi yan parçaları birleştireceğiz. Ben bir kenarı göstereceğim sadece. Çünkü diğer kenarlar birbirinin aynısı. O yüzden tekrar göstermeyeceğim. Bakın yine ipimizi şöyle alttan alalım. Şimdi bakın hiç sırayı bozmuyoruz. Öncelikle şuradan içeriden ipimizi alıp bir iki tane kaydırma ilmeği yürütelim. Şimdi bir tane de şuraya batarsam ipimi buraya çıkartmış olurum. Evet. Bakın şimdi bu noktada şu köşe, bakın köşe olan ilmeğe batıyorum. Öncelikle şu köşelere tekrar bir tane batın. Evet. Şöyle bir tutun. Birbirine denk gelecek mi? Bakın böyle yaptığınızda tam düz bir şekilde birbirine denk geliyor gördüğünüz gibi. Eğer böyle biraz hafif aşağıda ya da yukarıda olursa önce şu köşeyi bir düzenleyin. Daha sonrasında birleştirmeye başlayın. Şimdi bakın yukarıya doğru her ilmeği karşılıklı birleştirmeye devam edeceğim. Yine aynı tabandaki gibi bakın karşılıklı bir şekilde şöyle birleştirerek ilerleyeceğim. Evet, şöyle kaydırma ilmekleriyle. Şöyle maalesef rafya ip katlandığı için zor batılıyor. Tek kanat battığınız için. Bakın şöyle bir karşıdan bir buradan şöyle karşılıklı birleştirerek devam edeceğim. Ben burayı da göstermek istedim. Çünkü görmek isteyenler oluyor. Aslında çok kolay. Artık bu şekilde kaydırma yaparak tüm parçaları birleştiriyoruz. Bakın bu şekilde ilerleyeceğim. Gördüğünüz gibi tabandan yan parçaya geçmiş oldum. Şimdi yan parçayı şu şekilde ön parçayla birleştireceğim. Bu noktada ipimi koparacağım, gizleyeceğim. Daha sonrasında bakın şöyle çevirelim. Şu noktaya diğer yan parçaya geleceğim. Buradan ipinizi bağlayın. Tekrar buradan üst noktaya kadar çıkın. Daha sonra bu noktayı yapalım. Gösterdiğim şekliyle buradan ipinizi bağlayın. Yukarıya doğru kaydırma ilmeklerini yaparak çantamızı tamamlayalım arkadaşlar. Hemen ben birleştirmelerimi yapıp geleceğim. Daha sonrasında askı takacağız. Hemen birleştirip gelelim. Evet kızlar bakın şöyle kameranın açısına çok net sığmıyor ama şu şekilde göstermek istiyorum. Tamamen birleştirdik ve çevirdim. Daha sonrasında içerisinden tabandan ütüyü içerisine yerleştirerek buharla ütüledim. Bakın şu dikiş şeyleri ilmek kaydırma olan kısımları tamamen ütüledim içeriden. Buhar vererek ütülerimi yaptım. Sizin daha net görebilmeniz için çantayı şöyle büktüm. Kalıp gibi gayet güzel bir model oldu. Şimdi artık son rötuşlarını yapacağız. Şu kısımlarının düzelmesi için buralara sık iğne geçeceğim. Şimdi ipimizi alalım yine.
şu yan parçanın tam ortasından ilmek alıyorum. Kilit zinciri yaptım. Bu arada tığ numaramı 3 milime düşürdüm. Aynı noktaya tekrar sık iğne yapıyorum. Başak modeli yapmıyorum. Sadece sık iğne geçeceğim. Direkt şu ilmeklerin tepelerine batarak sık iğneler yapacağım. Bunu yapmamızdaki amaç çantamızın ağız kısmının daha değerli toplu olması için. Bakın şu şekilde ilmeklerimi tek tek öreceğim. Şu kısma kadar şöyle devam ediyorum. Bakın şimdi tam şu noktaya geldim. Köşeye de battım. Sık iğnemi yaptım. Şimdi burada şöyle yapalım. Başına bir kere dolayalım. Bakın şu ilk gelen ilmek boşluğuna girelim. Hafif esnettim. Üçünü birlikte çektim. Yine başına doladım. Bakın sıradaki şu boşluğa ya da şuraya batalım. Bakın şu önemli olan şu aradaki boşluğu doldurmamız. Şuradan batabiliriz. Battım, ilmek aldım. Kaydırma yaptım. 2 tane kaydırma yaptım bu noktaya. Şimdi tekrar sık iğne yaparak ilerliyorum. Şuraya atlıyorum. Düz olması için. Şöyle devam ediyorum. Ya da buraya da batalım, bir tane kaydırma ilmeği yapalım. Denk olsun. Boşluk oluşsun istemiyorum. Şu ara kısımlarda boşluk oluşuyor. Yine buraya bir tane kaydırma yapalım. Şöyle bakın sık iğne sıramızı, bakın şuradaki boşluk var ya, şu boşluğu kapatıp düz bir görüntü elde etmek istiyorum. Buraya 3 tane kaydırma, 3 tane yarım trabzan yaptım. Şimdi sık iğnelere tekrar devam ediyorum. Şöyle şu noktaya kadar, bakın şu noktayı tamamen sık iğnelerle geleceğim şu kısma kadar. Şurada yine yarım trabzanlar yapacağım ki şurayı eşitlemek istiyorum. Tam sık iğne sırası olsun istiyorum. Şimdi şöyle düz bir şekilde sık iğne yaparak ilerleyelim. Daha sonra şurada yine yarım trabzanlar çalışacağız. Evet, köşeye kadar geldim yine. Bakın şöyle bu uçtan bu kenara kadar geldim. Şimdi burayı da yine yarım trabzanlar yapacağım. Şu boşluğu kapatmak istiyorum, biraz olsun. Şimdi bakın şuraya yarım trabzan yapıyorum. Tekrar yarım trabzan, başına doladım. Bakın şimdi şu noktaya batalım. Burayı eşitlemek istiyoruz. Şuradaki boşluğu doldurmamız gerekiyor. Çok boş oldu çünkü orası. Şimdi tekrar sık iğnelerle devam edeceğim. Bakın olabildiğince şu noktayı kapatmış olduk. Şurası da aynı şekilde. Burayı da kapatmış olduk. Şimdi şu noktaya kadar yine sık iğne yapacağım. Yine burada aynı şekilde yarım trabzanlar çalışacağım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Bakın yine burada bir boşluğumuz var. Orayı da yine yarım trabzanlarla dolduralım. Şu başlangıç noktamıza kadar gelelim. Evet, tüm sırayı dolaştım. Sıra başıma geldim. Şimdi son sık iğnelerimi de yapıp burayı bitireceğim. Son sık iğneden sonra ipinizi bir miktar kesin. İlmekten, şu tığdan çıkartın. İlk ilmeğin arkasından tığınızı geçirdikten sonra bu ipi öne alıyorsunuz. Daha sonra bakın bu son ilmeğinizin şu altından girin. Şu şekilde bu ilmeği arkaya doğru alalım. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde bitişiniz, bağlantınız belli olmaz. Şimdi bu ipi gizleyelim düzgün bir şekilde.
Şuradan da geçireceğim. Evet. Çantamızın ağız kısmını da yaptık. Şimdi askılarını takacağız. Şöyle düzenleyelim bir elimizle. Şimdi bakın. Askımızın düz yüzünü kullanacağız. Şu şekilde. Hemen iğnemi alacağım. Evet. Öncelikle nereden takacağınızı bir ayarlayın. Şöyle tam ortalayalım. Bu şekilde idealdir. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluk bırakıyorum. 6. boşluktan itibaren takacağım. Buradan da yine 1, 2, 3, 4, 5 boşluk. 6. boşluktan itibaren takacağım. Şimdi şöyle tekrar sayayım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın şuradan hemen şöyle yukarıya doğru şu ilmekten arka lobdan takacağım. Bakın şu şekilde şuradan girdim. Hafif esneteceğim. Çünkü çok çabuk kopuyor. Yine arka lobdan giriyorum. Askımızın da yine bakın şöyle bana bakan ilmeğinden geçeceğim. Daha sonra bakın karşılıklı bir şekilde diğer ilmeğe geçiyorum. Bakın gördüğünüz gibi karşılıklı dikiyorum. Yandaki ilmeğe geçelim. İlmekleri karşılıklı bir şekilde birleştirelim. Şuradan girdim. Evet, şöyle karşılıklı dikelim. Her ilmeği karşılıklı gelecek şekilde askıyla birleştiriyoruz. Bakın şu şekilde. Son ilmekteyim. Son ilmeği de şu şekilde alın. Bakın. Potluk olmasın orada. Şu şekilde aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Bu bana göre sağlam olmamıştır. O yüzden ne yapacağım? Şuradan tekrar başlangıca geçeceğim. Önemli olan burada sabitlemeniz, sağlamlaştırmanız. Bakın şuradan girebildiğim, şuradan giriyorum. Daha sonra bakın şuradan tekrar diğer ilmeğe geçeceğim. Yani burayı sabitliyorum aslında. Geriye doğru. Şimdi tekrar geriye doğru aynı şekilde ilmekleri karşılıklı alarak diğer kısmı, başlangıç kısmı sabitleyeceğim. Koparsa oralardan kopuyor çünkü. Şimdi geriye doğru gidiyorum. Şöyle geriye doğru ilerleyeceğim. Burayı da sabitlememiz gerekiyor. Şöyle. Evet, şimdi sona gelelim. Burayı sabitleyelim. Bakın buradan çıktıktan sonra tekrar buradan ileriye doğru gideceğim. Yine aynı noktadan tekrar geriye çıkıyorum ki burası sabitlensin. Bakın gördüğünüz gibi gayet düzgün ve sağlam oldu.
Şimdi buradaki ilmekten tekrar arkaya çıkalım. Sabitleyelim. Şöyle sabitleyelim. Askıyı daha uzun istiyorsanız, benim askım 62 santim civarı. Daha uzun istiyorsanız 70 santim 75 santim civarında yapabilirsiniz. Ama çanta çok büyük arkadaşlar. O yüzden ben çok da uzun bir askı çalışmadım. Çünkü direkt omuzdan asılsın ve kalsın istiyorum. O yüzden bu ölçü bana göre yeterli. Çünkü bu çantayı kendime yaptım. Çok uzun askısı olsun istemiyorum. Şimdi diğer tarafı takacağız. Diğer tarafı şimdi ilmeği iğnemden geçiriyorum. Bakın askıyı düz bir şekilde şöyle düz bir şekilde getireceğim. Bakın şu şekilde. Zaten daha sonrasında bu şöyle kıvrılıyor. Şu şekilde. Yani düz bir şekilde aşağı indirmeniz gerekiyor şöyle. Burası bükülmesin, düz insin. Bakın şöyle. Tekrar göstereyim. Düz bir şekilde uzattım. Aşağı doğru iniyorum. Buraya birleştireceğim. İğnem çıkmış. Başta 5 tane boşluk bıraktık. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluk bırakıyorum. Bakın şu boşluğun 6. boşluğun başındaki trabzana şuradan şöyle yukarıya doğru bakın. İlk ilmeğinizi alın. Şu ön lobdan girdik. Arkadan gireceğiz arkadaşlar maalesef. Benim yaptığım hatayı yapmayın. Şöyle arka lobdan girin. Evet. Diğer taraftaki gibi ilmeklerin arka loblarını kullanıyorum. Askının da bana bakan kısmındaki ilmeği kullanıyorum. Bakın şöyle. İsterseniz bunu şöyle başta ilerlemeden sabitleyelim. Tekrar geriye dönmemek için. Şimdi bakın şuradan tekrar geriye geldikten sonra yine buradaki ilmeği alacağım. Ne kadar sağlam dikerseniz o kadar uzun ömürlü kullanırsınız çantanızı. Tekrar geriye doğru gidiyorum. Bir kere daha buradan çıkacağım. Şimdi yine aynı ilmeği kullanıyorum. Sırasıyla devam ediyorum şimdi. Çanta bittiğinde omzuma takıp göstereceğim arkadaşlar size. Çünkü kameranın açısına sığmıyor. Omzumda taktığım şekliyle görmenizi istiyorum. Çünkü şu an bu açıdan tam net bir şekilde anlayamayacaksınız. Çanta gerçekten çok güzel oldu. Büyük ve kullanışlı oldu. Burayı da sağlamlaştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle. Şimdi tekrar geriye doğru gidiyorum. Bakın şurada bir boşluk oluşuyor gibi oldu. Bakın şurada. Burayı ne yapacağım? Şuradan geriye gideceğim. Buradaki ilmeğe çıkıyorum. Şimdi bakın şuradaki ilmeği tekrar alıp aşağı ineceğim. Gördüğünüz gibi boşluğu kapattık. Tekrar şuradan girelim. Bir kere daha sabitleyelim orayı. Kopmasını istemeyiz. Şöyle biraz da çekiştirin. Gayet sağlam olduğunu düşünüyorum. Geriye doğru çıkalım ve ipimizi gizleyelim. İlmek aralarından
geçerek ipi sağlamlaştırıyorum. Tekrar şöyle bir geriye. Evet kızlar, çantamız bitti. Bakın şöyle tüm detaylarıyla göstermek istiyorum. İçerisine henüz bir şey koymadım. Astarlama yapmadım. Gayet güzel ve şık oldu. Şöyle size askıda halini göstermek istedim. Çünkü kameranın açısına sığmıyor. İçerisine bir şey doldurmadığım için tam böyle formunu belli etmiyor. Şöyle daha detaylı göstermek istiyorum yakından. Şöyle iç kısmına da bakalım. Bakın iç kısmı da bu şekilde. Dediğim gibi kameranın açısına sığmadığı için güzelliğini tam net göremiyorsunuz maalesef ki. Benim çok içime sinen bir çalışma oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Modeli çok güzel. Sadece çok fazla geniş olduğu için kameranın açısında tam net gösteremedim size. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kaç yumak ip gittiğini söylemek istiyorum. Toplamda 4 yumak ip kullandım. 4. yumaktan bu kaldı. Bakın şöyle, bu 100'er gramlıktı. Şu kadar bir miktar ip gitti arkadaşlar. Çanta büyük olduğu için bu kadar ip kullandım. Eğer bunun biraz daha böyle orta boyunu çalışmış olsaydım 2 yumaktan, yani 200 gramdan bir çanta çıkartabilirdim. Ama çantanın genişliği büyük olduğu için, yani çantanın eni, çantanın derinliği çok geniş olduğu için 4 yumak ip kullanıyoruz arkadaşlar. Bunun daha sonrasında kağıt ipli olanını çalışacağım. Birazcık daha küçük boyunu çalışacağım. Çünkü modeli çok beğendim. Kağıt iple de çok güzel duracağına inanıyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.